Hallo, mien Nomen es Lorna Wall un ekj sie de Fru von Prädja John Wall von Lebenswasser. Welcome to Poat 3 von miene Läwensjeschicht. Dit Mol räd ekj kort een bät von waut ekj aus Mame derchjegonen wia, doaderch daut ekj mienen Sän Steve derch dän Doot veloa. Vondoag well ekj von een poa Dinja räden, waut ekj behelplich jefungen hab derch dise Tiet von Trua. Doa sent bestemt väl mea Dinja, dee ons jeholpen haben. Un dee Dinja kjennen uk sea veschieden sennen von eene Persoon no de aundre. Ooda von een Dach nom aundren. Ooda soogoa aun dänselwjen Dach kaun daut sea von eene Stund no de aundre kaun daut sea veschieden sennen. Ieeschtens, waut wichtich es to weeten, es daut doa es kjeen rajchta ooda orrajchta Wajch von truren. Ekj saj maunchmol, daut wan du die nu krakjt no lachen feelst, dan lach. Krakjt dan, woon Dach daut es, ooda es daut noch ver een Begrafnis es ooda nom Begrafnis, wan du nu krakjt die feelst no lachen, dan lach wellich. Un wan du die een kort Stekj wieda feelst no hielen, dan hiel. Feel nich soo, daut du motst soo dit ooda soo daut sennen. Wiels daut es bloos sea veschieden von eene Stund no de aundre, von een Dach nom aundren, von eene Wäakj no de aundre. Daut es aula normal biem Truren, daut kaun sea veschieden sennen. Un ekj hab daut krakjt soo uk beläft. Tweedens, waut wie ons säden, nodäm waut Steve jestorwen wia, daut wie wullen bliewen biem von am räden. Daut brukt nich emma waut Truajet sennen. Wie kjennen uk schaftje Dinja von am sajen. Dinja, dee hee jejlikjt haud ooda jedonen haud. Un soogoa, wie kjennen maunchmol Spos moaken äwa am, fa waut hee jesajcht haud, woo hee daut jesajcht haud, un soo wieda. Mie woat uk noch mol jefroacht, woo see kjennen doa sennen fa mienen Maun, ooda waut see sajen sullen to am. Ekj säd, räd von Steve. Wiels daut es opp ons Hoat Dach un Nacht. See säden, werkjlich? Nu, ekj weet, daut dit kaun veschieden sennen bie veschiedne Menschen. Eenje Menschen wudden daut veleicht nich soo stoakj jlikjen. Oba ekj jleew, daut es sea jesunt, wan wie kjennen von dee Persoon räden. Wan wie soogoa kjennen noch mol lachen äwa some Dinja. Oba bie ons wia et soo, daut besonda de ieeschte Tiet, wie jlikjten von Steve to räden, wiels daut wia opp ons Hoat anyway. Wie räden nu noch wellich von Steve, nu no 4 Joa, waut hee wajch es. Välmol sent daut goode Erinnerungen, wua wie von vetalen. Eenjemol es daut een feina Spos, waut hee jesajcht haft, ooda wie räden von, woo sea hee lachen kunn. Wie haben maunchmol jesajcht, daut wia derch de gaunze Kjoakj to hieren, wan hee ieescht loslacht. Un daut Lachen kaun ekj vondoag noch hieren. Oba dan daut näakjste Mol, dan rollen de Tronen wada biem Vetalen. Un noch een Dinkj, waut ons sea jeholpen haft, waut ons aul mearere Joa trigj vetalt wort, daut wia von eene Mame, dee äare 18-joaje Dochta derch dän Doot veloa. See wia een gooda Frint to ons. Doa wia een Besoak no Voda, dee fua aun dise Mejal äa Foatich nenn un de Mejal wia fuaz doot. De Elren kunnen daut bestemt nich, fuaz uk nich, soo haustich, daut dee nu werkjlich wajch wia. Un dan hab see ons dit wajch, daut wia dan uk schwoa, daut et soo dit haud must. Un oba de Elren, dee deeden uk sea veschieden truren. Eena wia ziemlich stell, de aundra räd ea noch leicht. Un soo daut wia schwoa eenjemol, sikj om sikj to vestonen. See säd, see hauden sikj uk Counseling jesocht, jemaunt waut an kunn halpen de Dinja derchoarbeiden. Un daut es, jleew ekj, aulewäajen soo, daut wie doonen veschieden truren, kjeene twee Menschen truren krakjt äwareen. Un doawäajen es et soo wichtich, daut wie ons om sikj Jnod jäwen en dee Tiet. Wäa met soone Trua betroffen es, dee weet daut uk, daut daut Truren kaun onjefäa aule Krauft un aule Lost toom Schaufen wajchnämen. Un daut Denkjen kaun uk sea schwoa betroffen woaren derch soont dit. Un dit hab ekj uk sea soo stoakj befungen, besonda dolla toom Aunfank. Mie jinkj soo väl mol soo, please, bitte sajcht mie nuscht, waut ekj behoolen sull. Wiels mie feeld sikj soo, doa wia nuscht, waut ekj behoolen wudd. Un wan wie derch soone Trua gonen, aundre Fäll, wua et veleicht een Kjint enne Famielje es, wua noch mea Jeschwista sent, mea Kjinja tus sent, doano, woo daut Verhältnis es. Oba wie feelen maunchmol soo, nu sust du mol mie treesten. Wiels ekj hab die nu aul soo lang un soo väl mol jetreest, nu es et dien Turn, mol mie to treesten. Un waut dee Mame säd, wia, wan soont aus dit passieet, dan es daut huach wichtich, daut wie goode Frind haben, to dee wie räden kjennen. Wiels wie haben eenjemol beid nuscht mea toom jäwen. Un wan ekj gaunz ladich sie un mien Partna fält daut aun Troost, ekj kaun am bloos goanich dän Troost jäwen, waut am fält. Wie sent dan bloos beid ladich jeschauft. Un doawäajen es daut wichtich, daut wie Frind, ooda weens een Frint haben, to däm wie wada un wada deeselwje Jeschicht vetalen kjennen. En dän Wajch brukt ons Partna nich feelen, daut wie Druck opp dän lajen, mie nu wada to treesten, wan hee nuscht haft toom treesten. Un ekj bruk nich soo feelen, daut mien Partna jeft nuscht drom om mie. Daut es wichtich, daut wie unjarenaunda, besonda derch soone Tiet aus dit, ons mea vetalen von dee Dinja, waut nich soo väl Druck jäwen. Un dee Dinja, waut mea Druck jäwen, besonda von dit Ereignis, wan wie daut leewa to sest wäm vetalen, to een gooda Frint vetalen. Kjeenmol, kjeenmol opp dän Wajch, daut wie dän Partna dolranen ooda irjentwäm enne Famielje dolranen, oba toom daut ons Partna ooda onse Famielje nich emma brukt daut droagen, wan dee selfst gaunz aun Lot gonen. Un wan de Stoafaul enne Famielje met mea Kjinja passieet, dan es daut wichtich, daut de Kjinja uk Frind haben, to wäm see vetalen kjennen. Un daut Mame ooda Pape nich emma mott doa sennen, toom jieda eenem treesten, jiedet Mol, wan dee wada derch eene schwoare Tiet jeit. Wiels Mame un Pape truren uk, un see sent meamol uk ladich. See haben meamol uk nuscht toom jäwen. Daut fält, daut sest wäa uk an jeft. An fälen uk goode Frind, un de Kjinja fält goode Frind. Ekj hab ea jesajcht, daut daut Truren väl lenja aunjehoolen haud un uk väl wea jedonen haud, aus ekj mie jemols väajestalt haud. Oba ekj kaun vondoag uk sajen, daut wie sent sea dankboa fa de Heilunk, waut wie aul jekjräajen haben. Meist aum Aunfank, aus dee wajch wia, dan säd mie jemaunt, dee uk eene noe Persoon veloaren haud derch dän Doot, see säd: "Daut woat noch wada leichta." Daut wia mie een sea groota Troost. Un daut es uk krakjt soo, aus ekj daut uk jefungen hab. Ekj wudd nu noch eemol jleichen dän Varsch to wadaholen, waut ekj aul eemol jeläst hab. Ut Psalm 5, Varsch 4. Doa sajcht daut: "Zemorjes hieescht du miene Stemm, doawäajen laj ekj miene Sach ver die. Un ekj räakjen met eene Auntwuat, wan de Sonn oppjeit." En aundre Wieed, ekj räakjen opp, du woascht beauntwuaten. Ekj weet nich woo, oba ekj weet, du woascht opp een Wajch ooda dän aundren Wajch wada halpen.